Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Last of Us Remastered uff Pälzisch. Mir sin weiter durch die Gärte unterwegs, um zur Lincoln High School zu kumme, damit mer dort de Motor zwacke könne, um zum Joel sein Bruder, em Tommy, zu kumme. Un ich will eich net großartig weiter uff die Folter spanne. Es geht direkt weiter. Un mir müssen hier über die Garage. Is natürlich ach immer schä, sich das Ganze azugucke, also ich loss mer do ach mei Zeit. Ich bin kenner, der hektisch rumspielt un der alles super schnell erledige muss. Deswege habt e bissel Nochsicht mit mir, wenn ihr von der schnelle Sorte seid. Hier lang. Sie ist von drinnen verriegelt. Wie wäre es denn damit? Was, die Katzentür? Joel, das ist dein Ding. Ja, du passt dich doch prima durch. Sei sehr vorsichtig. Na klar. Vielleicht wäre eine Waffe echt nicht schlecht. Okay, Bill. Also so manchmal scheinen sie sich zu verbünde. Drinnen sind noch mehr von diesen Klickerdingern. Aha, Klickerdinger, das sind doch unser Gegner. Oh, Scheiße. Jo, komm, Joel, die kriegen mer doch hier. Sie haben uns nicht gesehen. In Deckung bleiben. Vorsichtig. Wisst ihr was? Do mache mer en kleine Trick. Ich hab eich ewig versproche, eich mol en Molotow-Cocktail in Aktion zu zeige. Un jetzt is der Moment. Wir holen die alle uff die Endstell. Do kummt nämlich noch einer aus'm Haus. Un dann losse mer se doch mol brenne. Kenne mer gleich nochmol einer baschtle. Do kummt de dritte im Bunde. Der weeß net, was abgeht. Ah, en vierte kummt ach noch. Aber do brennen se doch schon, bevor se merken, was überhaupt los is. Ah, nee, der net. Na egal, den schnappe mer uns so. Uff de Pilzkopp druff. Ja, direkt die Spore abgeknallt. Un... Oh, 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 oh. Das war en Kollateralschäde. Wie weit ist es, Bill? Es ist nicht mehr weit. Wir müssen es schnell durchziehen. Reingehen, Batterie holen, verschwinden. Ich will da nicht in der Falle sitzen. Okay, verstehe. Aber ich muss sache, das is mol richtig schä gelunge. Es mag makaber sei, das schä zu nenne, zumal der noch vor sich hie zuckt un die Fenschterscheib mit eigerisse hat. Aber ich glaub, das is mer bisher noch nie so gelunge. Mei Let's Play scheint e paar richtig üble Momente auszulöse. Ah, hier drin hab ich ach noch einer verwischt. Also Respekt, die hab ich ziemlich zentriert erwischt, die Bursche. Do gucke mer uns aber hier noch e bissel im Häusel um. Also e bissel bescheidener vom Fernseher her. Aber do devor muss ich trotzdem sache, dass die schä hen hier, die Leit. Beziehungsweise gehabt hen. Die Tapete sin jetzt net so mein Fall un s Kinnerzimmer is e bissel abstellkammermäßig. Aber immerhin is ja irgendwie Glotze drin. Gucke mer uns so noch um. Das war wohl s Elternschlofzimmer. Do hen se Klebeband un Klinge drin. Wie sich das für en guter Haushalt gehört. Un Gewehrmunition. Ah na, schier vergesse. Oder schier übersehe, das Zeich. Do noch e Badezimmer. Do lohnt sich's normalerweise immer wege de Pille reizugucke. Aber hier war kens. Do devor hämmer hier noch. Okay, los, hoch jetzt. Aufs Wohnmobil und rüber. Das sollte reichen. Na los, na los, na los! Ja, hetz mich doch net. Un dann gehn mer do rüber, über das Wohnmobil. Un do ins Baumhaus vom Clay. Wer hat das da gelassen? Hast du Freunde hier? Nein, aber ich kann mir schon denken, wer den Weg nutzen könnte. Die Schule ist hier nebenan. Super. Komm, Ellie. Dann gehn mer doch gleich mol zu de Schul, aber erscht mol de Schuppe hier plündern. Weil jetzt kenne mer nochmol was baschtle, un zwar eine Nagelbombe. Die sin uns immer hilfreich. Ich lieb das in dem leichte Modus, dass mer immer alle Sache voll hat. Den alte Swimmingpool wollt ich mer noch so e bissel agucke. Ach, ganz schick. Dann gucke mer uns noch das Haus a. Ach wieder schä. Immer so e bissel ähnlich, aber doch e bissel verschiede das Ganze. Do hätt mer jetzt eigentlich noch en Molly parat, aber mir hän hier schon alles voll. Gucke mer uns noch Schublade a, do is noch Alkohol drin. Do sin noch Klinge drin. Ja, es gibt immer noch irgendwas abzugreife. Ach, 20 Uhr später. Do sogar en separate Essraum. Scheinen wohl hier die Hochgeborene gelebt zu habe, die sich sowas leischte gekennt hän. Wenn ihr die annere Heisle doch seht. Ja? Reg dich net uff, Bill. Mir sin jo gleich do. Dann für alle Sammler unter euch kann ma hier noch was Optionales abstauwe. Und zwar newe denne schöne Sache, die ich sowieso immer abgreif, so gut wie möglich, gibt's noch was anneres, was ma sich hier owwe hole kann. Und zwar ens von de optionale Gespräche. Dodevor gibt's ja ach e Trophäe, wenn ma die alle erwischt innerhalb vom Spiel, dann gibt's e Trophäe für alle optionale Gespräche. Gehn ma jetzt mal in das Kinderzimmer rei. Hole ma uns das Artefakt. Tagebuch eines Jungen. Ja, der schreibt halt, dass er das mit dem ganze Ausbruch net wirklich so mitkriegt. Und er scheint sich über die Freizeit zu freue. Und kriegt nur mit, dass die Eltern sich gfetzt hän. Dass die Tant tot is. Und dass es immer unheimlicher wird anscheinend. Ja, ihr kennt's euch jo immer e bissel langsam nochmal durchlese. Hey, hast du kurz Zeit? Ah jo, hab ich Zeit, Ellie. Ja? Ich wollte sagen, dass es mir leid tut. Wegen Tess. Das war's. Ich fang nicht wieder davon an. Ellie, mach dir keine Sorgen um mich. Wir sollten nach Bill sehen. Okay. Das is wieder ens von denne Ambiente-Sache, weil diese optionale Gespräche, wie's der Name schon sagt, das muss ma jo net führe, aber es trägt einfach nur dazu bei, dass es hier e bissel mehr an Tiefe gewinnt, dass die Charaktere Empathie zeigen, das gehört ja ach dazu. Da hätt ma noch e Messer. Und dann geht's gleich los. Hilf mir mal kurz. Jawohl, nachdem ich die Pfeile eigsammelt hab. Weil die wer ma jetzt super gebrauche kenne. Und weiter geht's. Taschelamp hat sich selber wieder aufgelade. Was hab ich gesagt? Da ist der Truck. Ragt aus der Schule raus. Na los. Ja, jetzt geht's. Da hinten sind einige. Wir müssen leise sein. Genau. Jetzt geht's do drum, dass ma do hinne den Truck erwischen. Und do müsse ma die Gegend erscht mal von Infizierte säubern. Das heeßt, die sollt ma uns, wenn möglich, heimlich kralle, damit ma net gege den ganze Pulk vorgehe müssen. Könnt ma zwar packe auf dem Modus, aber trotzdem, ma will jo ke unnötige Risike eigehe. Do kenne ma dann so vorgehe, dass ma uns do e bissel aaschleichen. Horchen ma mal e bissel. Dann wisse ma ach in etwa Bescheid, wie die e Runde gehn. Denn do hinne kennt ma verwische. Nee, das tät nur gege de Zaun schieße, seh ich grad. Do hinne kummt wieder die Fra hergezuckt. Und do is noch einer. Also zwee Runner hätte ma hier mal in der Gegend. Die schnappe ma uns jetzt. Treffer. Genau so. Genau, Bill. Den do kennt ma noch erwische. Jawohl. Nee, der hat nur de Pfeil gemerkt. Aber der hat en erledigt. Okay, das is schon mal en guter Afang. Gucke ma bei derer, ob der Pfeil noch steckt. Leider net. Den kenne ma uns leider net noch hole. Dann gucke ma in dere Richtung noch. Do höre ma noch ääni, die do hinne rumzuppelt. Aber ach ziemlich weit für en Schuss. Und do hinne is noch ääni. Kletter ma do über die Mauer, dass die uns do net so sehen. Ja, okay. Do kenne ma uns aaschleiche. Ja, do kummt se schon. Also in Schussstellung und Treffer. Gut gemacht. Dankeschön, Bill. Und do hinne is noch einer. Gucke ma nochmal, ob bei dem Opfer der Pfeil noch drin steckt. Jawohl, den kenne ma abernte. Und do is noch einer. Achtung. Jawohl, prima. Laaft doch ganz gut soweit. Der is grad verendet. Do sin nur noch unser zwee Mitstreiter. Und das is jetzt das Gemeine am Spiel. Ich hab hier soweit alles erledigt, aber bei dere Passage werd's gleich wieder ranzig. Jetzt wolle ma do durchgehn. Okay, den ääne kenne ma noch lautlos erledige. Den ääne kenne ma uns noch kralle. Aber ab dere Passage do Durch die Busse durch. Ab do wird's dann halt wieder alle Heimlichkeit zunichte gemacht. Und? Ja, den hab ich auch noch verwischt. Jetzt is eh egal, jetzt kann ich auch so durch. Ellie, lauf, lauf! Und? Scheiße! Hinter dir! So, lade mer noch noch. Und komm her. Ja, em Bill helfe mer noch. Ja, dem wollt mer mol helfe. Und dann werd das nix. Komm her. Das war einfacher als gedacht. Ja. Sie müssen woanders stecken. Na, wir sollten nichts riskieren. Wie kommen wir rein? Dann hole mer erscht nochmol hier, was es zu hole gibt. Falls es was zu hole gibt. Leiter auf dem Bus. Hilf mir da hoch, dann hol ich sie. Ah jo, mach ich doch glatt. Und zwar do. Ah, super. Der eene, der hat noch de Pfeil net zersplittert. Und wenn mer uns die Busse hier agucken, scheint hier von der Highschool aus vor der Apokalypse anscheinend diverse Toure geplant gewese zu sei, weil verschiedene Gruppe scheinen noch verschiedene Orte gebrocht werre zu solle. Es könnten wahrscheinlich Evakuierungsbusse gewese sei. Aber do möcht ich noch net so viel Hypothese aastelle. Wir wollen ja erscht mol nur die Batterie aus dem Motor vom Militärtruck. Gut, Bleib vorsichtig da. Danke, Bill. Dann gehn mer mol auf den verschimmelte Bus, weil des Zeich do, des sieht mer schon eher noch Schimmel aus. Und hoch auf den Verranzte. Wir müssen nur zur Motorhaube kommen. Ah jo, nur. Hopp. Genau. Und die steckt do drin. Könnte das? Komm, schnell jetzt, Kleiner. Verdammt, verschlossen! Okay, wir gehen schnell rein. Wir holen uns die Batterie und wir machen das wieder. Los, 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 ihr zwei, lauft! So kann mer die Videosequenz halt schon früher starte. Los, komm! Das wird nicht halten. Bill, jetzt beeil dich! Hilf mir! Bist du jetzt so weit? Was? Es ist leer, verdammt! Leute! Wohin? Bill, wohin? Erstmal weg hier! Wir müssen raus hier. Komm mit! So, ihr liebe Leit. Wir schleichen uns hinten raus. Jetzt is es soweit. Ihr zwei folgt mir. Ich bringe uns hier raus. Na dann los. Jetzt hämmer festgestellt, dass in dem Auto nix zu hole war. Und die Viecher sind hinter uns her. Und bevor mer hier so richtig Gas geben in dem nächsten Deel, mach ich erscht mal natürlich en Cut. Wir sehen uns im nächsten. Bleibt dra, es bleibt wirklich richtig spannend. Bis zum nächsten Deel.